jual mesin kan Samsung S7 Edge. Ini nomor IMEI mesin yang dijual. Perlu saya jelaskan dulu kan, ini kan 4G, udah muncul sinyalnya, udah oke. Jadi bisa memakai LCD global sein bisa, tapi harus mengganti fleksibel dengan seri ini G935A. Jika fleksibelnya tidak sama, otomatis sinyalnya jadi bulat. Bisa dipasang ke LCD lain, asalkan fleksibelnya sama. Kalau nggak sama, sinyalnya jadi bulat. Untuk semua oke, semua sudah dites lulus normal 100% tanpa ada kendala. Silakan diorderkan. Terima kasih.